Marhay na banggi, tutok ang implementasyon kan mga ordinansa sa syudad, ilulunsar kan gobyerno lokal ang disiplinaga. Paagi tangani mahusay sa kasentruhan ang sistema nin pagtitinda, trapiko o magin ang basura sa syudad. Magiging katuang digdikan LGU. Asin kan ibo pang deputized enforcers ang Naga City Police Office, halimbawa sa vending management kan Public Safety Office. May report si Joel Solina. Magiging parte asin katuwang kang gobyerno lokal kang Siyudad Dignaga, partikular kang Public Safety Office. Ang Naga City Police Office sa implementasyon kang disiplinaga urog na sa vending management program na papanginutan kang task force na binilog kang gobyerno lokal. Sinabi ni OIC City Director Police Colonel Rizaldi Caballero sa nasambit na programa o lakdang magiging katuwang sinda sa implementasyon para husayon asin magkaigwaning mga lugar ang mga street o ambulant vendors na dai nakakaulang sa mga pedestrians asin bulos kan trapiko para man sa indang safety maging kang publiko kasabay kan sa indang paghahanap buhay. Sinabi pa ni Police Colonel Caballero, nilala umang may pirang makontradigdi alagad ipapaliwanag inidangan iimpormar ang publiko urog na ang nasambit na sektor bago pa man ang implementasyon komo ini basado gabos sa mga eksistidong local ordinance asin national law na mauot kang lokal na gobyerno kang syudad na maipasunod. Primerong ilulunsar ini sa area kang Barangay Igualdad, Sabang, Abella, Dinaga asin sa Barangay Santa Cruz o mga downtown barangays. Magayon ang magayon ang obheto dahil lang ma-misinterpretar kang mga sa tuwing naghahanap buhay man na ibubugtak sinda sa tamang kamugtakan. Tangaring parehas gabos magkaigwaning maray na hanap buhay. Kaya nga ginigibo ang gabos, actually nahiling ko ang entusiasmo kan sa tuyang ginagalangan na mayor. Ang entusiasmo niya talagang mapakarean kada saro. Gusto niya gabos man mag-asenso. So ito baka sa ibang parte kang mga sa tuyang mga namamanwaan o lalo na itong mga nagbinernegosyo baka maging sa parte nila. No, dahil po ito para sa ikagagayon kang gabos. Sinabi ni PSO Executive Director Rene Gumba na nakipag-coordinar naman sa indang opisina si OIC City Director Police Colonel Caballero para man sa implementasyon kang disiplinaga. Dangan ipinaabot pa ang iba pang mga general concerns dugang ni Gumba na sa disiplinaga na nakatalang ilunsar kunya na bulan, kinakaipuhang rehistrado ang mga ambulant asin mga street vendors, dangan igwaning identified na mga lugar kung saan na pwedeng magtienda. So iba po yan yung i-issue mga ID ang syudad na iyong hahanapon sa indo kang enforcers. Kung qualified ka mo or legitimate ka mo na vendor, bako lang for safety reasons, kundi para maproteheran ta pareho. So vendor saka sa mga nagbabarakan. Ikadua, may designated area para sa mga vendors. Area saka oras. Ini po iluluwas ta, so ginagamit naman ini actually kang market. Kay puan lang na ilatag tang malinaw kung saan iyan, anong mga lugar iyan. So within June, maluwas po kita kadtong mga designated vending areas para guided ang gabos. Dahil na magpararalamagan sa tinampo, dahil na magparadarakupan sa sentro. Pag-aram mong bawal yan, dahil ka dyan mapesto dapat. So yan lang pong duwang iyan. Para sa Nagangunyan, Joel Solina. Nagangunyan. Ika ako, kita, ang Naga. Antabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo, ang Nagangunyan. Sa ngaran kan sa kuyang pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.